La Cámara Agropecuaria del Oriente, fiel a sus principios en la búsqueda del desarrollo y un mejor bienestar para la población. Estamos presentes en esta cumbre tan significativa y de tanta relevancia porque es una preocupación que tenemos todos los actores que estamos cuidando el medio ambiente y principalmente el cuidado también por nuestra tierra. En esta oportunidad estamos todos los actores más importantes en lo que se refiere a tierra y territorio, como también los que generan la legislación correspondiente, los representantes de los municipios, gobierno nacional, subnacional, la Cámara Forestal de Bolivia, la FAO, la Fundación Amigos de la Naturaleza y universidades, entre otros. Todos estamos comprometidos con coadyuvar para trabajar en conjunto, con el único objetivo de evitar de que los incendios y por accidentes que se generan cuando, bien lo decía el presidente de la Cámara Forestal, alguna persona por descuido, por lo que sea, bota una colilla de cigarro, un cazador deja un fuego, esto se degenera en lo que son incendios forestales. Esto, queridos amigos, es lo que no puede pasar. Esto es lo que tenemos que cuidar, pero particularmente lo que nos atañe a todos acá es de que tengamos una coordinación para que generemos una acción inmediata y por supuesto también tengamos una mitigación que sea consecuente con la generación o la degeneración del fuego y se considere ya un incendio forestal. En esta situación de sequías y helada como la que estamos atravesando, es totalmente contradictorio pensar que un ganadero vaya a propiciar la quema del alimento de esos animales. Por lo contrario, el momento en que mucha preocupación por el riesgo que significa quedarse sin pastura viene a ser lo que más atañe a este sector productivo como es el ganadero. Nunca, nunca en su sano juicio un productor va a quemar el alimento de sus animales cuando sabe de que la seca está comenzando, cuando sabe de que la seca va a ser tan dura y cuando sabe de que la erogación después de sus propios recursos, porque no existe nadie que apoye al ganadero, va a agarrar y va a ser a costa de él. Esto es lo que nosotros queremos agarrar y manifestar ante todos ustedes, para que todos entendamos de que no solamente se afecta a la flora, a la fauna, sino particularmente también a un sector tan delicado como es el que genera la soberanía alimentaria del país. Por último, la amenaza de los incendios se ha convertido en una pesadilla para los productores, porque en caso de la ocurrencia y la afectación en algunos predios, significa la quiebra de la producción, porque en diversos casos se ven obligados a liquidar su ganado, y ustedes lo saben. Nosotros, como ganaderos, nos vemos obligados a liquidar nuestras cabezas de ganado por nada más de que el fuego se nos entra a nuestras propiedades, nos quema nuestros alambres, nos quema nuestros recursos, el cual es el alimento para ello. Es por eso de que este sector no solamente tiene el compromiso de estar presente, sino particularmente la acción para que vamos adelante todos en conjunto. Y por eso es que queremos agradecer al alcalde de Concepción y a todos los alcaldes que están generando una oportunidad de que entre todos saquemos adelante esto que es tan crudo y tan duro, de que son los incendios forestales. Yo quiero agradecer de manera particular al alcalde de Concepción, pero adicionalmente a eso, quiero también llamar a mi vicepresidente para que pueda otorgar un reconocimiento por esta ardua labor, porque esto que estamos haciendo acá es, hermanos míos, lo que se debe generar hacia adelante. La conversación, la actuación y la interactuación de todo lo que es el sector público y privado para que todos luchemos contra los incendios.